Ukuvalwa kwezikolo kweli jikelele ngenxa yokumiswa ngxi kweentshukumo kwakhokelela ekubeni nabantwana abancinci abasaqalayo bavale nabo. Seyisisithuba esizakusondela kwiinyanga ezimbini ngoku, izikolo zivaliwe kwilinge lokuthintela ukunwenwa kwentsholongwane ye-corona. Kwilokishi yaseGaleshewe eKimberley eMntla-Koloni, abantwana bazula esithubeni, kuquka nabantwana bebanga lika-grade R nebekufanele ukuba baqala ugrade 1 kwinyanga ozayo. Abazali abanabantwana abenza ugrade R baxhalabile ngabantwana babo. Urimuratile Matsika oneminyaka emihlanu akakwazi nangoku ukubhala igama lakhe. Usabagqwetho nobumba. Le ntombi incinci ikwazi nje kuphela ukubala iphele kwishumi, kodwa yohluleka nokuwabhala lo manani. Isikolo sikaRimuratile samabanga aphantsi iSolplatshi asibanikanga abantwana izixhobo zokufunda ngeli xesha le-lockdown. Umama wakhe uMpho unexhala lokuba intombi yakhe izawube ingekakulungeli ukungena kugrade 1. Uthi kwiinzame zakhe zokumfundisa uyohluleka. My worries is that my child, she won't go to grade 1 because of she didn't learn everything from this year. Kwelinye ikhaya uJohan Mwenze yena ngumfundi wesikolo sabucala. Isikolo sakhe siyazithumela izifundo zakhe qho ngeveki. Umama wakhe amncedise. Umama wakhe uthi naye uyoyisakala njengoko enabo nabanye abantwana. I have a boy for level grade 4, grade 2, and grade R. So the one who also has to go to grade 1, but the problem is we are not really teachers and we don't understand properly. Iingcali zikhuthaza abazali ekubeni basebenze loo nto banayo ekufundiseni abantwana ukwenza izifundo zibe lula. There are activities relevant to pre-scholars that are very essential and prepare them for grade 1. So things like tracing patterns, right? And these can really start big, right? Like a wave. So a child would trace over that pattern. Akukacacike ukuba izikolo ziza kuvulwa nini, kodwa sele kucacile ukuba ootitshala baza kuba nomsebenzi omninzi.